Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddylunio cwestiynau ar gyfer holiaduron. Nawr mae holiadur yn ffordd dda o gasglu data, ond mae rhaid iddyn ni fod yn ofalus wrth ddylunio'r cwestiynau. Yn gyntaf, mae rhaid ni osgoi gofyn cwestiynau arweiniol sydd yn ffafrio un atab dros un arall. Enghraifft, ystyriwch y cwestiwn yma. Ydych chi'n cytuno bod bwyta hufen iâ yn wael i chi? Na mae hwn yn gwestiwn arweiniol oherwydd y gair gwael yna. Mae'n neud ydych chi feddwl bod hyn yn beth drwg, ac felly mae'n arwain chi i gytuno efo'r gosodiad yn y cwestiwn. Efallai cwestiwn gwell byddai rhywbeth fel beth yw eich barn am fwyta hufen iâ, ac wedyn yn rhoi amrywiaeth o opsiynau i pobl i atab. Ail, mae rhaid ni osgoi defnyddio blychau atab ble mae'r opsiynau yn or-gyffwrdd. Enghraifft, ystyriwch y cwestiwn yma sy'n gofyn beth yw eich oed. Nawr, os ydych chi yn digwydd bod yn 20 oed, neu yn 20 mlwydd oed yn union, yna mae yna 2 flwch atab gallwch chi dicio. Fysa chi'n gallu ticio'r un 10 i 20, neu yr un 20 i 30. Hynny ydy, mae'r opsiynau yn fan hyn yn or-gyffwrdd, overlap. Nawr, i ddatrys hyn, ysyn ni naill ai newid yr ail opsiwn yn fan hyn, y 10 i 20 i fod yn, dydyn ni 10 i 19, neu newid y trydydd opsiwn, y 20 i 30, i fod yn 21 i 30. Trydydd, mae rhaid ni fod yn ofalus ble, pryd a sut mae holiadur yn cael ei gynnal. Nawr, enghraifft, ysyn ni ddim eisiau cynnal holiadur am chwaraeon, y tu allan i stadiwm bêl-droed, os yw hwnna'n dieddol tuag at pobl sydd yn hoffi chwaraeon, yn hoffi pêl-droed. Os chi ddim yn cynnal holiadur am weithwyr nos, am hanner dydd, oherwydd mi fasa gweithwyr nos yn debygol o fod yn cysgu yr adeg yma, a fasa chi ddim yn cael barn gweithwyr nos yn yr holiadur yma. A hefyd, os chi ddim yn cynnal holiadur am ddefnydd pobl o ffonau symudol trwy gynnal arolwg dros y ffôn, yn amlwg os yw'r pobl yma yn berchen ar ffôn symudol neu efallai ffôn cartref, a os chi ddim yn cael barn pobl sydd ddim yn berchen ffôn symudol. Nesaf, mae rhaid ni ddefnyddio cwestiynau wrth ddylunio holiadur sydd yn gryno ac yn glir. Nawr, dydy'r cwestiwn yma, pa mor aml ydych chi'n mynd i'r gampfa, ddim yn glir. Dio ddim yn deud yn y cwestiwn yma beth yw ystyr y gair aml. So rei pobl yn gallu meddwl bod mynd yn aml i'r gampfa yn golygu mynd unwaith y diwrnod. Pobl eraill yn meddwl, wel, efallai unwaith yr wythnos ydy mynd yn aml. Efallai sa pobl eraill yn gallu meddwl bod mynd i'r gampfa yn aml yn unwaith y mis. Nawr, heb ddeud hynna yn y cwestiwn, dydy'r cwestiwn yma ddim yn glir. Ar y llaw arall, mae'r cwestiwn yma yn gryno, mae'n un byr. Dio ddim yn hirwyntog, mae angen ysgoi cwestiynau fel yna hefyd sydd yn mynd ymlaen am gormod o eiriau. Olaf, mae rhaid ni gofio defnyddio'r cwestiynau sydd yn addas ac yn berthnasol. Nawr, y cwestiwn yma, beth yw eich oed, ar ben ei hun fel hyn, dydy hwn ddim yn gwestiwn addas. Rwydd fysa llawer o bobl yn gyndyn iawn o ddeithio chi i oed yn union. Os y cwestiwn yma efallai'n well, yn fwy addas, pe bai na flychau opsiwn yn fan hyn, pethau fel 10 i 10, 11 i 20, 21 i 30 ac yn y blaen. A'r cwestiwn yma, beth yw lliw ei llygad, ydy hwn yn gwestiwn perthnasol? Wel, os ydy'r holiadur yn meddygol yn ei natur, yna efallai fod y cwestiwn yma yn berthnasol. Ond os ydych chi'n casglu barn am ffilmiau, teledig, herddoriaeth ac yn y blaen, yna efallai wasa'r cwestiwn yma ddim mor berthnasol. Nawr, cyfle nawr ydych chi geisio ymarfer ar y testyn yma. Dyma ni holiadur sydd yn sôn am gynllun parcio a theithio. Nawr, darllenwch drwy'r cwestiwn ac yn enwedig y 4 opsiwn yn fan hyn, 4 cwestiwn yn yr holiadur o dan sylw. A'ch tasg chi fan hyn ydy meddwl beth sydd o'i le ar y 4 cwestiwn yma. Pa feirniadaeth sy'ch chi'n gallu reid o'r cwestiynau yma. Nawr, pen ych chi wedi cael amser i feddwl amdan beth sydd o'i le ar y cwestiynau yma, yna cymharwch eich ateb chi wedyn yn erbyn rhai o'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Trydar @mathemateg.
neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.